ikot 20. Seumayang nyoe amalan secara syariat. Seumayang nyoe amalan secara syariat. Taseumah Allah wajéb lé Allah. Han sah taseumah Allah meunyoe Allah nyang taseumah nyan hana taturi lé geutanyoe. Kiban cara turi Allah Taala? Deungon sifeuet 20. Otomatis, ban tanyoe hana taturi sifeuet 20, otomatis tanyoe hana turi Allah Taala. Meunyoe tanyoe hana turi Allah Taala, han geuteurimong ibadah, han geuteurimong ibadah geutanyoe. Ha, nyan bagi soe han geuteurimong nyan? Bagi ureueng nyang han tem tuntut ileumèe. Cuman bagi tanyoe nyang teungoh tuntut ileumèe, hana turi Allah Taala, peue han sah ibadah? Sah. Nyan keulidahan. Bagi ureueng nyang teungoh tuntut ileumèe, galak taturi lom Allah Taala dang-dang tuntut ileumèe. Peue han sah seumayang nyan? Sah. Mana tu Allah Taala dang-dang. Ha, penting wajéb tuntut ileumèe. Nyoe keuh beujeuet keu seubab Allah teurimong ibadah geutanyoe. Ha, bagi ureueng nyang tem tuntut ileumèe. Bagi ureueng nyang han tem tuntut ileumèe, nyan hana geuteurimong ibadah nyan. Pakon? Teukeusé. Alasan lam kitab pakon? Taksir. Mana teukeusé nyan? Lalè keudroe-droe jih. Hana usaha untuk tuntut ileumèe, untuk turi Allah Taala, hana usaha. Meutanyoe lam usaha, madang-dang jeuet cit. Ha, maka teurimong. Keu contoh jih, ibarat sidroe ureueng hana sah Fatihah. Lagèe dipeugah nyan contoh tadi dipeugah, "Ghairil maghdubi alaihim waladdallin." Nyan kiban nyan, sah Fatihah jih, meunyoe ureueng teungoh tuntut ileumèe sah. Tapi bagi ureueng han tem tuntut ileumèe, han tem meurunoe surat Al-Fatihah, teutap jih nyan han sah ikheun Al-Fatihah. Bagi ureueng nyang meurunoe, sah. Madang-dang jeuet cit. Jih ka lheueh usaha bunoe untuk meurunoe surat Al-Fatihah. Ternyata ka lheueh meurunoe, mantong cit lagèe nyan bahasa dialek jih, ha, bahasa jih. Ha, hana peue. Jeuet, sah, sah seumayang jih. Sah untuk droe jih. Untuk keu gob, han jeuet. Dan keu imum, nyan han jeuet. Ha, maka untuk droe jih ka sah pakon, karena na usaha untuk meurunoe surat Al-Fatihah. Oh, ka lheueh meurunoe, ternyata mantong cit han jeuet, teutap geuteurimong lé Allah Taala. Bah salah hana. Ha, na usaha. Nyan hana teukeusé nan jih. Na usaha tanyoe untuk beujeuet surat Al-Fatihah. Maka geuteurimong, bah salah hana peue. Sampai sengaja salah kita peugah nyan. Nyoe lagèe nyoe cit hana turi Allah Taala, hana peue han turi bak bèk deh. Penting na rencana tanyoe, na yakin tanyoe untuk tameurunoe, untuk taturi Allah Taala. Berarti di pukul 20 dari phôn kan duduk sampai salam deh. Enggak salam sembahyang. Umi dah perlu nya. Kan maksud jih. Ya, lagi. Kan maksud jih untuk taturi Allah Taala nyoe melalui sifeuet 20. Ha, maksudnya ka taturi Allah Taala melalui sifeuet 20, nyan ka jeuet ka sah teuma Allah. Kan nyan maksud ayah. Maksud ayah lagi ketika dia sembahyang guna sifeuet 20 dalam Dalam nyan. Hana, hana mungkin. Hana mungkin, hana. Nyan rukun 13. Nyan pun na, rukun 13 pun na bahagian nyan untuk ketika tanyoe cit untuk berhadir. Sifeuet seumayang lam Oh, betul, betul. Nya, nya, betul. Tergantung kan. Nya. Maka nyoe tu penting kat tuntut ileumèe. Ma, bagi tanyoe nyang teungoh tuntut ileumèe, hana turi lom Allah Taala, hana peue. Dang-dang jeuet cit, dang-dang turi. Nyang keujeuet tuntut ileumèe nyoe sampai tanyoe akhir hayat geutanyoe mantong wajéb tuntut ileumèe untuk peue ngat sah ibadah geutanyoe. Sebab ibadah tanyoe han teuntèe lom beutôi. Le that salah ibadah geutanyoe. Ngon uap tuntut ileumèe keuh beugeuteurimong amal ibadah geutanyoe. Ngon uap tuntut ileumèe nyoe bunoe. Ha, kon ngon ibadah tanyoe geuteurimong, tapi ngon uap tuntut ileumèe. Baka. Ujung, ujung. Ujung, ujung nyan ada. Hana peue ka jeuet. Dan jeuet laén. Oh, nyoe keuh tanyoe penting tuntut ileumèe bunoe. Deungon tuntut ileumèe nyoe keuh geuteurimong seumayang tanyoe. Geuteurimong puasa tanyoe. Geuteurimong ngon sabab tuntut ileumèe, geuteurimong ibadah, ibadah tanyoe. Tapi bagi ureueng nyang han tém tuntut ileumèe, nyan salah nyan teutap salah bak Allah Taala. Ha, ibarat ureueng meurunoe surat Al-Fatihah bunoe. Bagi ureueng nyang han tém meurunoe surat Al-Fatihah, salah lam seumayang nyan, meubacut han jeuet salah, teutap nyan ban saboh seumayang han sah, han geuteurimong lé Allah Taala. Pakon? Teukeusé jih han tém tuntut, han tém tuntut ileumèe. Ha, nyoe bagi ureueng tuntut ileumèe, hana peue ka lheueh meurunoe bunoe, ka tajak bak gurèe tanyoe kiban baca surat Al-Fatihah, geujok peutunyok lé gurèe. Teunyata tanyoe baca han jeuet. Ghairil maghdubi, ha, kan lagèe nyan. Ataupun cit ghen jeuet R, han jeuet kheun R. Rakyat. Kalau rakyat, rakyat. Mereka, mereka semuanya, mari kita bersatu semuanya. Mari kita bersatu semuanya. Ha, insya Allah kita merdeka besok. Ghairil, ghairil, dia mandum, padahal ghairil. Geupeugah bèk ghairil, ghairil, ghairil cit gobnyan, hana peue ka sah seumayang nyan. Oh, han jeuet R, cit ka lagèe nyan. Meunyoe imum han jeuet nyan kiban geuh? Gobnyan han jeuet dong keu gob, han jeuet dong imum. Han sah nyan. Han jeuet keu gob, keu droe ka jeuet. Ka sah seumayang untuk droe gobnyan, walaupun salah bunoe. Pakon geuteurimong, karena na meurunoe. Tapi nyan gobnyan han geutém meurunoe, teutap salah nyan. Walaupun R, R, U, R, R, U, R, R, cit teutap salah nyan. Han geutém meurunoe nyan. Tapi meunyoe geutém meurunoe, ka beureh nyan. Maka meurunoe nyoe alasan keu teurimong untuk amal ibadah, ibadah geutanyoe. Ha, nyan keuh nyoe bab tuntut ileumèe bunoe. Ha, mudah-mudahan ngon tuntut ileumèe nyan geuteurimong amal ibadah, amal ibadah geutanyoe. Ha, jih tanyoe ho, hana tu'oh peugah, ha. Ha, artinya tu'oh peugah, le that salah beutôi. Bèk pike, ai lagèe lôn tuan keudroe, ha, ka beutôi mandum, hana. Maka rot tuntut ileumèe nyoe mudah-mudahan amal ibadah bagi lôn tuan keudroe. Rot tuntut ileumèe nyoe beuteurimong ibadah, ibadah lôn tuan. Ha, meunan.